Iọkwe in jota ñan koṃ aolep. Im welcome back tok ñan Ruksan Land Podcast. Rainin ej Bōḷaide, June 26 raan, 2026. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im jino episode in, ikōṇaan leḷọk adwōj ṃokta kile im kautiej Anij ḷapḷap ṃoktata. Barāinwōt kile im kautiej koṃ aolep ro im rej alwōj episode in. Ikōṇaan joḷọk aō bōd ippān aolep ro im eto aer kōttare aō kōṃṃane episode in. Kōn Minister of Finance eo ad, armej in Ṃajeḷ, Wāween Senator David Paul. Ekwe eḷap an eṃṃakūt armej in Ṃajeḷ kōn men kein rūttoṇo jej kab find out kōn minister in ad, Minister David Paul. Armej ro raar loi ak discover e men kein rūttoṇo kōn Minister David Paul ej social media activist ro ad. Rein koṃij lo pija erro, Ri-Jolōt Rikilōñ im Sei. Im ikōṇaan kile erro bwe erro ear lo file kein an, ak email kein an ri nana in. Im ej mention e ri tōl eo adeañ juon David Paul. Im eñṇe ear kōṃṃane erro ar interview ippān jet raan emootḷọk ebwe an kar eṃṃakūt armej in Ṃajeḷ kōn interview in aer. Im ña ij bwilōñ bwe ebooḷ armej rej juṃaik erro im kōnanaik erro. Joñan ke ñe kwōnaaj bar lale newspaper ṇe adeañ Ṃajeḷ ebar waḷọk ke men kein jej kwaḷọk im jej loi kōn David Paul an pād ilo etan email kein an ḷein me enana. Rej rooktak armej in Ṃajeḷ im juṃaik ajri rein me raar lo men kein. Im ikōṇaan kōṃṃan video kōn baj email kein an Jeffrey Epstein im David Paul pād ie. Bwe elukkuun ḷap an armej in Ṃajeḷ mislead kōn kijak in David Paul. Bwe ejjeḷọk juon ejinede David Paul ijellọkin ña. Bwe ñe koṃwin lale āinwōt history eo ippān David Paul, eḷap aō meḷeḷe kōn ḷein David Paul. Im ñe kwōnaaj lale YouTube channel in aō, jet iiō emootḷọk, jinoin an David kar ettōr. Eñṇe koṃij loe, ña iar interview e kijak in. Kōn ejjeḷọk oktak jān ad bar ṃoṇe ri jerbal in Kuwajleen. Im ña ij kōmeḷeḷeik aolep kain men kein ke bōlen jejjo rej ḷōmṇak kake. Ak kōn aō lukkuun jeḷā kajjien ḷein David Paul, ña itōn kwaḷọk etke ej relate kijak in ñan email ko an Jeffrey Epstein. Bwe kwōn jeḷā ewi ṃwilaḷ in email kein. Kōjro aikuj meḷeḷe kōn case eo an ḷein, kōjro aikuj ṃokta kūbwiji case eo an kijak in Jeffrey Epstein. Im ikōṇaan play juon video ej kōmeḷeḷe jidik in case eo an kijak in Jeffrey Epstein im ta eo ear kōṃṃane im unin an lukkuun eṃṃakūt armej in Amerika. Rej kab jeḷā ṃool eo raan kein. Im ikōṇaan kwaḷọk juon etan video in kijak in Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein sold access to the bodies of little boys and little girls to politicians, to corporate leaders, and then he documented the acts that they committed so that foreign intelligence services could gain control over these politicians and corporate leaders in the U.S. And this is the world that the Israeli intelligence services fostered contributed to, and took advantage of. Donald Trump's 10-year friendship with Epstein means that when Benjamin Netanyahu decided he wanted to attack Iran, Netanyahu didn't ask Donald Trump to join Israel's war against Iran. He ordered Donald Trump to join. Every decision Donald Trump makes about this deeply unpopular war will likely be based on orders from Netanyahu. Do you want to know what kind of nation Israel is? Israel intelligence services engaged Jeffrey Epstein to blackmail powerful people via the rape and murder of small children. And it is not possible that Israel was not intimately aware of each and every savage act, because detailed video and other forms of evidence were exactly the products that they paid Jeffrey Epstein to supply to them. So here's the bottom line. Release the Epstein files, because it is a national security issue. We need to understand exactly who in our federal government, in the Republican Party, in the Democratic Party, have been compromised by the Epstein class and by foreign intelligence services like that of Israel. Ekwe, eñṇe koṃij lo jidik video in jet iaan ri Amerika rej kōmeḷeḷe kōn case eṇ an kijak in ri nana in. Im bōlen eṃṃanḷọk ñe ibar kwaḷọk etan ḷein Jeffrey Epstein involve armej raṇe me rej lukkuun lōñtata aer ṃani peḷaakin laḷ in im enana men kaṇe rej kōṃṃani. Eñin koṃij lo bar Donald Trump. Keememej bwe file in an Jeffrey Epstein ke ejjañin release aolepen, jidik wōt im ej kōtḷọk bwe armej ren loi. Im ñe kwōṇaan lale ia kein file kein rej pād ie, rej pād ilo website eo an DOJ, Department of Justice eo an kien an Amerika. Jeḷā bwe im ñan koṃij lo ke president an Amerika involve ippān kijak in ṃōk ekar ṃōttan. Im 3 million file, ekkar ñan meḷeḷe ko jej roñ rej ba 3 million file rej jañin kwaḷọki, rej buḷaki jān armej bwe jej jab jeḷā. Im ruo wōt email jej lo ke kijak in ej deal ippān David Paul ilo file in an kijak in. Ak keememej bwe 3 million file ejjañin release. Im jej jab lukkuun jeḷā the whole picture. Im ñe baj ña eo, iar lale email kein an kijak in, im lale intention ko an email kein. Im itōn kōmeḷeḷeik eok, kwōn elōñ men eṇ kwōlipjak kwōj jab loe ilo email in im ña ij loe. Ña itōn kajjioñ kōmeḷeḷeik aolep kōn email kein. Im ewi wāween aō ḷōmṇak kake. Im ebwe aō kar kōbwiji email kein. Bōlen kwōmaroñ lale āinwōt jet email ejjab related. Ak ña itōn lukkuun karreoḷọk ta kein ḷōṃaro rej kōnono kake ilo email in. Im eñṇe koṃij lo Jeffrey Epstein in, kijak in, emej, rej ba lukwōj būroṃōjḷọk kalbuuj, a elōñ bar meḷeḷe jeḷā roñ, rej ba president an Amerika ear aer ri nana bwe ren ṃan ilo jikin kalbuuj. Ekkar ñan brother eo an ej claim. Ak kwōjeḷā, rej ba kōj conspiracy theorist, ak kwōjeḷā, elōñ aer level eo kain ṇe me ej kwaḷọk ṃool. Rej ba ebwe ebwe im ekwe jiṃa tok ta kaṇ, riab men kaṇ ej ba. Ak eṃōj an Anij letok adwōj jeḷāḷọkjeṇ im jen kōjerbale. Im bwe kwōn meḷeḷe kōn ta ko David ej kōṃṃani, kwōj meḷeḷe kōn case eṇ an kijak in, Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein sold access to the bodies of little boys and little girls. Im ñe kwōnaaj lale juon iaan email kaṇe, jej loe me kumi kaṇe rej kariabe. Kwōnaaj lo, ñe kwōnaaj lale email ṇe elōñ, Jeffrey Epstein ej kōnono ñan email ñan Steve Bannon. Ñan bwe kwōn meḷeḷe email in, wōn in Steve Bannon? Keememej Steve Bannon, ij kwaḷọk etan kijak in, ij kwaḷọk ḷein Steve Bannon. Steve Bannon ej kar juon iaan advisor ro an Donald Trump ilo term eo an jinoin. Ekwe eñṇe koṃij reiwaj im lo email ṇe. Email ṇe an Epstein ñan kijak ṇe Bannon. Bannon kijak eo ṇe, joñan an lukkuun utiej kijak ṇe. Ej jejeḷọk ñan etan Steve Bannon, advisor ṇe kōn David Paul. Etar ṃōk an bar lelōñtak men eo. Kwōlōñ file eo ña ij kajjioñ. Eñṇe. Email eo ṇe. Ñe koṃ lale iiō ṇe ej 2018. Jinoin an David jijetḷọk Nitijeḷā. Im men eo ejako in ke, ñe kwōnaaj lale jinoin an kar David jijetḷọk Nitijeḷā, ear fight kōn etan Bitcoin, cryptocurrency. Im ear ṃoṇe aolep ri-tōl ro ad im ba ñe rej jaini Bitcoin bwe en jerbal Ṃajeḷ, aolep aelōñ renaaj kajjo bukwi million. Ekwe, eñṇe koṃij lo email ṇe an etan Jeffrey Epstein ñan Steve Bannon, advisor ṇe an President, former President etan Donald Trump. Im men eo kabwilōñlōñ in, ke David ear bōktok Bitcoin ñan Ṃajeḷ, ejjeḷọk eṇ ear jeḷā ta in. Ak armej rej jab lukkuun jeḷā ke Bitcoin an ri-nana ṇe Jeffrey Epstein. Im tar ṃōk an bar pukot tok. Ñe ilo bar, ejja file kaṇ an Epstein file ilo website eṇ an DOJ. Aolep armej raar jaje ke Bitcoin ak cryptocurrency an kijak ṇe, an ri-nana ṇe. Keememej ke kijak ṇe ke ekar kajutak juon human trafficking ring ipeḷaakin laḷ in im ej wiakake ñan ajri jidik ñan armej raṇ wōj me ilo government im armej raṇ wōj me ebooḷ aer ṃani. Im jān wōt email ṇe ña ij lale im David ej pād ie, ej kaalikkar ke David ke ej deal ippān kijak in, criminal kijak in. Ejjab wōt ilo Amerika, ipeḷaakin aolepen laḷ in. Bwe ekkar ñan bar email ṇe an Epstein file, ke ḷōṇe ke elōñ jet ajri ej bōk jān cartel raṇ, ri-nana raṇ ilo South America. Ej wia ajri jān er, im bōktok im ḷōmṇak, im āne jidikdik ṇe an me ear kajutak etan, kajutak ring an ie ilo Virgin Island. Ekwe ijo ṇe ej blackmail e aolep armej ro me rebuñbuñ laḷ in. Im kijak ṇe ke, ejjeḷọk armej ejeḷā ke an Bitcoin. Im kwōttar tok ñan bar kwaḷọk bar juon video en lukkuun kaalikkar ke kijak ṇe an Epstein file. Kwōttar tok ñan lelōñtak. Āinwōt iar jab likūt ḷọk men e. Kōttar bar ñan lale website ke ro lelōñtak video in me ej kaalikkar ke ḷein armej rej jaje ke an Bitcoin. Im ikōṇaan bwe koṃwin lukkuun roñjake ta e. Ṃōttan men ke ña ij ba ke rej pād ilo Epstein file. Im kwaikuj make pukote. Bwe ñe ej wanlōñtak kōn aolep men kein enaaj bōlen bōk awa im awa. Im juon im juon ej make, kuṇaan make pukot ṃool eo. Epstein is the creator of Bitcoin. Wait, how? Epstein is the creator of Bitcoin. Wait, how? Creator of Bitcoin. Wait, how? How, man? Creator of Bitcoin. Epstein is the creator of Bitcoin. Wait, how? How, man? In the Epstein files, in the emails, it states Epstein was talking about Satoshi Nakamoto. Oh. That's the code name, alias, the alias of the creator of Bitcoin. Oh my. And he was mentioning it early, way before it was even a thing. There was all these billionaires before, and one of them, very famous billionaire, in an interview, he said, if you knew who was behind Bitcoin, the value of Bitcoin would crash. If you knew who was really behind Bitcoin, really behind Bitcoin, you would run as fast as you f***ing could to sell it. I know, 100%. If you knew who owned Bitcoin or who started Bitcoin, and you had Bitcoin, you couldn't sleep at night. I know. Bitcoin will go to f***ing zero in a microsecond. Whoop. The Epstein files. Āinwōt ṃae loe. Bitcoin, cryptocurrency, me David ear bōktok ñan Ṃajeḷ, an criminal eo Jeffrey Epstein. Im ña ilukkuun bwilōñ ke government ṇe an, āinwōt ejjab bother kōn men in. Ke jān kein kōj kōjerbale, system in me, monetary system in jej kōjerbale, an ri nana, an ri ukọọt. Im ebwe an kabwilōñlōñ men in ke ejjab bother armej in Ṃajeḷ. Ke David ej bōktok dirty money ñan Ṃajeḷ bwe jen deal ippān ri nana ro ej ipeḷaakin laḷ in. Im eñin koṃij loe. Ke Bitcoin ke an Jeffrey Epstein. Im ejjeḷọk oktak jān men ṇe David ej, etan monetary, etan authority ṇe me David ej lelōñtak ñan kōjeañ. Ṃool ke elukkuun kabwilōñlōñ men in ke. Ṃool ke kijañ in ke ejjab kea. Kea ñe ewaḷọk jorrāān ñan armej in Ṃajeḷ bwe system kaṇe me ej bōktok ñan kōjeañ bwe kōjeañ kōjerbali ke an ri nana. Eñin me koṃij roñ an kōnnaan kake ilo video in. Ej ba NWO, meḷeḷein NWO ke New World Order, complete financial control. Meḷeḷein ke, koṃ ban lukkuun ḷōmṇak. Government ṇe adeañ ke, ekōṇaan control e jāān ko ad im men ko ṃweier. Ñe emaroñ control e jāān ko ad, meḷeḷein ke emaroñ control e mour ko ad. Ej dictate, ak ej deke in jekabōt ia eo jej kab leḷọk jāān eo ad ñan e. Ñe kwōjjab kōṇaan wia ṃweiōṃ, enaaj ba jaak. Ijjab kōṇaan kwōn pejnej ippān kumi kaṇe. Ña ikōṇaan bwe kwōn joḷọk jāān kaṇe aṃ ijo. Āinwōt ej peiki jāān kein ad. Ekwe system rot eo kijañ eṇ ej bōktok bwe kōjeañ kōjerbale. Im armej in Ṃajeḷ rej aikuj kōpeḷḷọk jeḷāḷọkjeṇ ñan aer. Bwe kijañ in ke ej deal ippān ri nana. Im men eo kabwilōñlōñ in ke, kijañ in ke ejjab juon katten an riabwe armej in Ṃajeḷ. Ñe kwōnaaj, ña ij kwaḷọk jinoin an kar jijet, kijañ in jijet ilo jea eo an armej in Kuwajleen. Im jouj im roñjake video in ña ij kwaḷọk bwe kwōn roñjake ta kein devil ej ba ilo men in. Equal Opportunity Employment Act eo me Nitijeḷā in ear pāāje 2018. Ej juon undertaking eo me ilo kalimjek Speaker ej an President kōnke tōre in kar jinoin an armej Ṃajeḷ rein wōj nukud im ṃōttad jerbal ilo unin in Kuwajleen jān jinoin kōṃanṃan men otemjej ñan rainin. Ejjañin kar wōr aer ṃani in taktō, ejjañin kar wōr aer ṃani in joortoklik, aolep men kein, medical, life, men kein otemjej. Rainin ikōṇaan ba ke company eo me ekilep tata, etan, DynCorp, eṃōj aer kweilọk ippān kar ri-jerbal ro aer ilo wiik eo ḷọk im kwaḷọk ke rej roll out e program in. Im aolep ri-jerbal rein me ej ioḷọk 80% in workforce eo, rej pojak in naaj bōk benefit kein ikijjien health insurance, life insurance, pension plan, retirement. Company ko ruo me rej bar jerbal me eddekḷọk, eṃōj aer jino roll out im armej rein rej kiiō bōk kuṇaer im bōk leen benefit kein rej etal ñan ippāer. Eñṇe koṃij roñ 2018 eo, David ej kōnono ilo Nitijeḷā in adeañ im ba, elōñ rainin, elōñ an ri-jerbal in Kuwajleen benefit. Im koṃ naaj lale kar interview ṇe aō ippān David Paul. I'm gonna challenge you today a little. And you don't have to take it, you just pray and take. Tar bwe ña joḷọk ṃokta, men in ṃokta bwe ñan kōmeḷeḷe. Ñe koṃ naaj lale interview ṇe kar video eo ej pād ilo YouTube channel ṇe aṃ, ñe koṃ kōṇaan jeḷā ṃool eo. Ñe koṃ naaj lale interview eo ippān David Paul. Ej riab e armej in laḷ in im ba ri-jerbal in Kuwajleen ke elōñ aer insurance, im āinwōt ami lo ilo video ṇe. Ke ḷein ñe ejjab juon kōtaan an riab e armej in Ṃajeḷ. Ḷe bōlen elukkuun jeḷā ke armej in Ṃajeḷ ke rej jekpāl. Im ej lukkuun lie to their face. Ña ij kwaḷọk kein kaṃool kāāl. Juon in, eñin video in koṃij lo ilo Nitijeḷā an ḷe riab in ej ba ejjeḷọk, elōñ an ri-jerbal in Kuwajleen etan insurance. Keememej ke 2017 ṇe ña ij jerbal Kuwajleen. Im unin aō kar jeḷā ke riab men ṇe, raar kūr aolep ri-jerbal in Kuwajleen ro ilo ioon Kuwajleen bwe kōmwōj en etal ñan chapel eṇ ilo ioon Kuwajleen eṇ bwe kōmin sign pepa im kaalikkar ke elōñ an ri-jerbal in Kuwajleen, ri-Ṃajeḷ ro insurance jān company ko rej run e Kuwajleen. Im ke kōm ar line im sign e pepa ko, ña iar lo ke pepa ko kōmij sign e, ejjeḷọk contract im aolep kain. Kwōj ba sign juon pepa e blank. Ejjeḷọk aolep kain in. Im ña iar kajjitōk ippān ri-pālle eo im leddik in Ṃajeḷ eo me nukun David im ba, ewi copy kein amem? Kōmij sign e juon pepa ejjeḷọk kein kaṃool ke elōñ amem insurance. Unin aō kar jeḷā ke riab men eo. Im armej raṇe nukun ḷeṇe ke rej jipañe riab e armej raṇe me edik jeḷāḷọkjeṇ ippāer. Im rej jerbal ilo HRO eṇ ilo ioon Kuwajleen. Im ñe koṃ naaj lale interview ṇe ke ña ij kajjitōk in kijak in ba, lale kwōmaroñ ke sign e juon pepa ejjeḷọk aolep kain? Im kwōnaaj ba ñan ña in ba elōñ aō insurance. Ak ḷōñtak an court ejjeḷọk aō kein kaṃool, unin aō jeḷā ke ḷeṇe ej riab. Ak ikōṇaan bar kwaḷọk bar juon likao ear mej, ij tōmak aolep im jeḷā kajjien likao in. Ñe koṃ naaj lale, ñe koṃ naaj lale likao in, likao in ear mej iiō eo ḷọk. Im ñe koṃ naaj lale etan, leta ṇe an colonel eṇ ñan armej in Ṃajeḷ an joḷọk an bōd kōn likao in ear jako ilo jikin jerbal eo ilo Ruot, ear crown likao in iiō eo ḷọk in. July 23, 2025. Iien ṇe me Devid ej, ḷe Devid ej kwaḷọk ke kōttar wōt ṃōk. Iien ṇe Devid ej kwaḷọk innām ba elōñ an ri-Ṃajeḷ in Juren, 2018. Whatever is appropriate for you. 2018. Yes. Kōttar wōt ke ñan, I'm gonna challenge you today a little. And you don't have to take it, you just pray and take whatever is appropriate for you. I'm gonna challenge you today a little. Eñṇe koṃij lo 2018 eo David ear ba elōñ an ri-jerbal in Kuwajleen in Juren. Ak likao ṇe ear mej eo eoḷọk. Kar jetōb eo in. Ñe elōñ an ri-jerbal in Kuwajleen in Juren, likao ṇe ear mej jorrāān ilo ioon ruōt im rej jab bōkḷọk ñan Amerika kein. Ak rekajjuḷọk ñan Ebeye bwe en mej ilo hospital eo Ebeye. Men kein ke ebwe aer kabūroṃōj. Bwe ña ij lo ke ḷeṇe ej riab armej in Ṃajeḷ. En kab armej in Kuwajleen. Ak rekab tōmak e kijak ṇe. Im ilo an kijak ṇe ba, im ilo an David Paul ba, etan armej rein ar ejjeḷọk aer insurance, ej riab. Ri-jerbal rein ke ilo compact eo jino, reḷak kijoñ jorrāān ilo Kuwajleen, rej emergency kakeḷọk ñan Hawaii im Amerika. Im ña ij kaṃṃoolol eok ḷaḷḷap in jema eo juon ear jorrāān mejān Kuwajleen im raar emergency kake. Ilo compact juon. Ak unin an kar bōktok aolep kain, ña ij tōmak koṃ jeḷā kōn delegation eo an KJ Noh. Iien kein enana kōtaan AKA im UDP. Ḷōṃaro ṇe rej irere kōn compact ruo eo. Ekwe David Paul eo juon, ej ḷadik jidikdik wōt ke ej etal ilo negotiation team eo an KJ Noh. Im ḷeṇe ke elukkuun, men eo kabwilōñlōñ in ke elukkuun, ejjeḷọk an tūriaṃo kōn armej raṇ, elukkuun riab er, kōn ke ejeḷā ke rejajeḷọk jān. Im ej riab innām ba, ear ejjeḷọk an ri-jerbal in Kuwajleen. Ear lōñ, ak kiiō ṇe ad eñ, ear bōk jān er. Im ejjab men in wōt, bar ṃōttan men ko ear riab kake jinoin an ettōr. Ear ba en kar kajutak juon an ri-jerbal in Kuwajleen union, labor union. Toñan rainin ej jañin tōprak. Ejeḷā ke labor union ke ṃōttan koṇ kaṇ ilo MOU eṇ. Im ej errā ke eban tōprak, eban jutak. Ak ḷeṇ ear riab ri-jerbal in Kuwajleen im ba, enaaj kōjerbal, etan, enaaj kajutak juon labor union ioon Kuwajleen. Toñan rainin ej jañin. Ejjab men in wōt ak insurance. Ekwe? Ñe ṃool men kein, likao ṇe ear mej eo eḷọk, en kar lōñ an insurance, en kar itok taktō jikin. A ejjab, ej jorrāān wōt ioon ruōt, ak rej jab bōkḷọk ñan Kuwajleen im itok ñan jikin, ak rekajju bōkḷọk ñan Ebeye im likao ṇe ejako. A elōñ an baaṃle. Im ejjab likao in wōt. Ebooḷ likao ña iar lo aer okjak ioon Kuwajleen im mejḷọk. Rainin rejako. Ak ejjeḷọk aer jeṃḷọk jān company ko ioon Kuwajleen. Kwōj kōnnaan kōn multi-billion company. Ak rej treat kōj āinwōt men in mour. Im kain an David Paul, eoktak im jab jipañ kōj, a oktak im riab kōj. David Paul, im armej raṇe nukun ear likūt ilo HRO ṇe ioon Kuwajleen. Rej jipañe riab armej rein. Men eo elukkuun kabūroṃōj in. Im eñṇe koṃij lo likao ṇe ilo lōñ ilo tu anmiiñ, ej ba victim of RMI government conspiracy. Unin aō ba conspiracy kōnke ḷeṇe ke ej riab armej in laḷ in kōn insurance an lōñ an Ri jerbal in Kuwajleen in Juren. Ejjeḷọk an ri jerbal in Kuwajleen in Juren. Tok ñan rainin. Joñan ke eṃōj an sign compact kāālōt. Ak ñe eṃōj juon ri Ṃajeḷ ioon Kuwajleen, reban bōktok ñan jikin, ak rej bōkḷọk ñan Ebeye im mejḷọk ie. Ekwe, ejjeḷọk oktak jān bar an bar David Paul kar riab e ajri rein ilo, kwōnaaj lale, bar interview an, kwōnaaj lale kar interview an ajri rein. An kar ri jolōt im shade ippān David Paul, elukkuun bar ḷap an David riab ajri rein. Āinwōt aō ba ilo kar video ko aō ippān David Paul, David Paul ej joñan an tōñ an lọñiin. Emaroñ convince armej ro me elōñ jeḷāḷọkjeṇ ippāer bwe ren tōmak. Ak ḷe riab kijañe. Eñin koṃij loe. Ejjab men in wōt. Ña ij bar kwaḷọk juon aō kiin kaṃool ke ḷe riab. Pathological liar. Koṃij ke kar keememej. Koṃij ke kar keememej 2023 eo. Im ñe kwōnaaj reiḷọk ñan video eo me ej ba deny 107 million worth of infrastructure. Kiin ekkal, jāān in ekkal. Kōm ar debate. Ña, Ḷañin Aur, David Paul, Lapaka, im Ḷañin Killi, Killi ṇe epinjak ippān David Paul. Im ḷe, im ña iar ba ñan armej in Kuwajleen ke kijañe, epeili Kuwajleen bwe raar donate tok 107 million tarrin project. Ak 4 iiō jān iien eo ejjañin eṃṃan Ebeye ñan jidik. Im kijañe ear jutak iṃaan mejān, eñṇe koṃij reiwaj. Im ilo an jutak im speech eṇ ej ba. Ña ij kwaḷọk video e. Kōnke men eo kōjak in ke iar naam pukot video ṇe. Video in live ṇe ameañ ilo Ebeye ilo 2023. Eṃōj an NTA kōṃṃakūt video ṇe. Eṃōj an joḷọk. Ebajjeet? Kōnke rejjab kōṇaan bwe armej ren jeḷā kōn debate ṇe. Ilo boñōn ṇe kōmij debate ke, David ear bar riab e armej in Kuwajleen kōn 107 million ṇe. Im eṃṃan bwe elōñ juon video jidikdik ippa, ña ij kwaḷọk ñan koṃ. Im enaaj kiin kaṃool ke raar kajjioñ joḷọk video ṇe bwe armej ren jab jeḷā kake. Alikkar ke ij lelōñtak. Ij lelōñtak video. Bar kōttar jidik ijeṇe. Video eo ke, boñōn eo kōm ar debate ilo turin Ṃaḷoeḷap ilo Ebeye, 2023. Im ña iar kwaḷọk ñan armej in Kuwajleen ke 107 million raar donate tok ñan Kuwajleen bwe ren kōṃanṃanḷọk project in Kuwajleen. A ejako jāān eo a ejjañin eṃṃan Ebeye. Im David ear wanlōñtak im uwaake kajjitōk eo innām ba, ejaje iar bōk ia ke elōñ 107 million. Meḷeḷe ko me ikijjien 107. Bwe ña ij jab lukkuun jeḷā meḷeḷe kein im figure kein rej itok jāni. Meḷeḷe ko me ikijjien 107. Bwe ña ij jab lukkuun jeḷā meḷeḷe kein im figure kein rej itok jāni. Eñṇe koṃ lo an David deny e 107 million. Boñōn ṇe, ejako video ṇe, eṃōj an Āinwōt aō jeḷā in meḷeḷe ilo Baibōḷ ej bar ba ñan kōj. Ej kōnnaan ñan Baibōḷ. A eñṇe, ilo Nitijeḷā ṇe. Ilo Nitijeḷā ṇe, David ej laajrak ioon aolepen project ko raar letok funding ko bwe ren kōṃṃani ilo Kuwajleen. Jet iiō ṃokta jān iien debate ṇe. Āindein aō kar kōllaajrak aolepen men kein, 607 million dollar worth of investment an kien in im laḷ in ad ilo aelōñ in Kuwajleen, 2016 ñan 2018. Eñṇe, koṃij loe wōt, an David kwaḷọk date kaṇe. 2016 ñan 2019. Iien debate ṇe kōmij debate ilo 2023. Eñṇe koṃij loe, kiin kaṃool kaṇe ke David ḷar riaṃ. David emaroñ ṃoṇe armej in Ṃajeḷ ak renaaj tōmak e. Ejako 107 million rejako. Ak emootḷọk 2023, ak ejjañin eṃṃan ibae. Im kajjitōk eo in, email ko ruo me elōñ etan David ie ilo Epstein file. Jen ṃōk lelōñtak im bar lukkuun lale. Meḷeḷe ko me ikijjien 107. Kōjeañ bar lukkuun lale ṃōk email kein. Joñan ḷap case in an David Paul bwe epād ilo file eo an Epstein file. Ṃajeḷ Island Journal ewōr lōñtak im kōṃṃan article kōn kijak in. Im kajjojo kōmwōj me kōmij lo, etan, kōmij kajeeded ke elōñ etan David ilo ri nana in me ear kajutak, etan, child sex human trafficking ipeḷaakin laḷ in. Im ebwe an kabūroṃōj article in ej, ri pālle in ej kōnnaan kōmwōj. Bwe ejjab kameañ kōm ar kōṃṃane email kein. Email kein ke repād ilo file eṇ an Epstein ilo Department of Justice eo kien eo an America. Im kōmij kwaḷọk wōt ñan armej ke David ej deal ippān criminal organization kein. Im ilo an newspaper ṇe adeañ kakōṇaan kōm im ba kōmij riab. Erretok. Ejjeḷọk juon ear jerbal ilo im remeḷeḷe kōn newspaper ṇe adeañ Ṃajeḷ. Newspaper ṇe adeañ Ṃajeḷ ke ej tōl pilouk armej in Ṃajeḷ. Enaaj āindein an kwaḷọk ṃool ñan armej in Ṃajeḷ ke ej bōk bribery, ej bōk jān jān embassy ko ioon Mājro, ej bōk jān jān private sector ko, ej bōk jān jān government official ro ad. Enaaj āindein an kwaḷọk ṃool ñan kōjwōj ke ej bōk jān jān armej rein. News media ṇe adeañ Ṃajeḷ, Ṃajeḷ Island Journal, ejjeḷọk oktak jān bar news outlet ko ilo America. Ejako an armej in America tōmak er bwe rej riab er, rej jerbal ippān ri ṃweiie raṇ. Unin aṃ jab loe file kein an Epstein ilo CNN im Fox News im, kōnke they are run by the same corrupt people. Im rej jerbal ilo government an America. Im ejjeḷọk oktak jān newspaper kein ad. Reban kwaḷọk ṃool ñan kōj, jerbal aer ke rej ṃoṇe kōj, tōle kōj, tōl pilouk kōj jān ṃool eo. Im eñṇe koṃ ilo joñan eṃṃakūt armej in Ṃajeḷ kōn men kein jej lo ke David epād ie, rekwaḷọk newspaper kaṇ itōn bar tōl pilouk armej. A eñṇe aolep men ko iar kwaḷọk ṃool ñan koṃ, koṃij loi kōn mejān. Ḷein ejjab men in wōt. Ak ñe kwōnaaj lale juon iaan email kaṇe epād etan David ie. Juon iaer ej leta eo ñan Steve Bannon me en kajutak Bitcoin ilo Ṃajeḷ. Im juon iaer Jeḷaped. Kōjro lukkuun ad lukkuun lōñ biology. Eñṇe koṃij loe, jinoin an David bōktok cryptocurrency ak Bitcoin ñan Ṃajeḷ. Bitcoin an ri nana in, Jeffrey Epstein, ḷein me ej wiakake ajri ñan ri ṃweiie raṇe bwe ren ṃan er im kōṃṃani men ko renana ñan er. Im ñe kwōj jutak likin kijak in, kwōj jutak likin ri nana ro. Ejjeḷọk eṇ ear bōktok Bitcoin, ijellọkun David Paul ñan government eo ad bwe ren pāāje, bwe jen kōjerbale. Im monetary authority ṇe ej bar fight kake, ejjeḷọk oktak bar an ri nana raṇ. Eñṇe jej kōjerbale. Im ebwe aō ekkōl kake kijak in David Paul. Bwe ñe kwōnaaj lale jikin jikuuḷ ko an kijak in, ear college ilo juon iaan private college kaṇ ilo New York. Ak private college eṇ elukkuun ḷap, ejjab ḷap wōṇāān wōt. An ri Ju. An armej raṇe me rej kōṃṃan jorrāān laḷ in. Rej ba science. Im kijak ṇe elōñ an ḷōmṇak ke ḷeṇe ej jerbal ippān foreign government. Im ri kien raṇ adeañ rej ba etale kijak ṇe. Bwe juon iaan email ko an Jeffrey Epstein ej kwaḷọk wōt. Ej kwaḷọk juon iaan email ko an Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein. Email eo, juon iaan email ko ṃōttan ṃōn email ṇe. Ruo email eo. Jeffrey Epstein. Epstein. Ekwe juon iaan email kaṇ David Paul ej email e kijak ṇe, governor ṇe, former governor ṇe an Virgin Islands. Kwōnaaj jeḷā kōn case kaṇ an Jeffrey Epstein, etan, Virgin Islands ke juon iaan āne ko kijak eṇ ear wia im kalōk im bwe en bōkḷọk ajri jidik ñan āne eṇ bwe ri ṃweiie raṇe im government officer raṇe ren bōkkure ajri rein. Im David Paul ej wiakake bond ñan kijak in former governor in an Virgin Islands. Ekkar ñan leta, etan leta eṇ. Im ñe kwōnaaj lale, ilo iiō kaṇe deputy wia ko baan kaṇ, GVI bond, ej ba Global Virgin Island. Ej wiakake bond kein ñan kijak ṇe, governor ṇe. Ilo tōre ṇe ke Jeffrey Epstein rej investigate e FBI. Im ej kōttile koṃ ba armej ṇe ilo email ṇe David Paul, jej lo ke David Paul en wiakake bond kaṇe an bwe rej investigate. Im ñe iar kajjitōk, koṃij lo ej kōmeḷeḷeik ta GVI bond. Im kijak ṇe ej wiakake ñan governor ṇe an Virgin Island. Im eñin, alikkar ke ej bōjrak in. Kain eo aikuj kiin kaṃool ke enaaj pidodoḷọk wōt im kwōjeje tok. Kwōjeje tok im email e tok ña bwe ñan email e wōj ñan kwe bwe kwōn lo kōn mejaṃ. Joḷọk bōd bwe ej lukkuun jejjet kōṃṃane podcast in aō, ak ba kwōjeḷā ña ri-katak, ak aorōk eo in ej ṃool eo. Men eo aorōk in bwe armej ren jeḷā ṃool eo. Aet ṃool ejjab tōñal lọñiō im jeḷā kōnono eo David Paul. Ak David Paul ñe ej itok ñan ṃool, elukkuun ettoḷọk jān Rūkōjān podcast. Im ikōṇaan lewōj aō iọkwe ñan aolep. Ñan kaṃṃoolol aolep ñan aer kar kobaḷọk ilo Rūkōjān podcast. Im ñe elōñ kajjitōk im aolep kain, jouj im email e tok. Kōjro bwe ñan download e wōj kiin kaṃool kein aō. Im men in wōt aō lewōj aō iọkwe aolep, im Anij en kōjeraaṃṃan aolep.